Au vu des dégâts, sa puissance a été réévaluée à la catégorie la plus puissante sur une échelle de 5, soit la même force que celle qui avait partiellement détruit la ville en 1999. De fortes pluies ont ralenti le travail des secours. Hier, nous avons fait une première puis une seconde recherche, affirme le chef des pompiers. Nous avons examiné la plupart des infrastructures, des véhicules, des maisons, mais nous explorerons aujourd'hui là où nous n'avons pas pu le faire hier, une deuxième et une troisième fois. Nous chercherons partout au moins 3 fois avant d'arrêter et nous espérons terminer avant la nuit. 101 personnes ont déjà été retrouvées vivantes sous les décombres. Le bilan des victimes a par ailleurs été ramené à 24 morts et 237 blessés. Nous savons que des corps sont entre les mains de médecins légistes, mais aussi que d'autres ont pu être emmenés dans des funérariums. Donc nous nous efforçons d'établir un bilan plus précis des pertes en vie humaine et nous espérons arriver à un chiffre plus précis, a déclaré la gouverneure de l'État. L'état de catastrophe naturelle a été décrété dans l'Oklahoma. La dépression se dirige désormais vers l'est et le nord-est. Des tornades et de violents orages se développent dans le nord et le centre du Texas voisin, mais aussi dans l'Arkansas et en À l'heure actuelle, les recherches continuent toujours sur les quelques kilomètres carrés entièrement rasés par la tempête. The tornado that hit Oklahoma was one of the worst natural disasters of its kind. L'un de nos journalistes, Neil O'Reilly, a joint sur place à Moore Marcy Gonzalez d'ABC News. Je vais vous donner un état des lieux de la catastrophe ici. Ce que vous voyez derrière moi, avant c'était un quartier. On peut voir toutes ces maisons réduites en miettes et les résidents qui en ont fait le tour pour voir s'ils peuvent sauver quelque chose ou des animaux. Mais vous pouvez voir qu'il ne reste vraiment pas grand-chose et la plupart de l'Oklahoma ressemble à ça. 2 écoles élémentaires ont été durement frappées et des enfants sont morts. Dans l'une de ces écoles, beaucoup d'enfants ont été blessés. On nous a dit qu'il ne s'agissait plus de retrouver des survivants, mais bien que c'était un effort de recherche de corps à présent. Ils ne s'attendent pas à retrouver d'autres survivants aujourd'hui. Quel est le sentiment principal au sein de la communauté? Eh bien, c'est un désastre absolu. Quand vous pensez au nombre de vies perdues et spécialement celles des enfants, il est vraiment difficile d'expliquer le niveau de tristesse ici. Et c'est une communauté qui a déjà traversé quelque chose de semblable dans le passé. En 99, une autre tornade avait déjà dévasté cette ville. Il s'agit d'une zone à risque pour les tornades. Comment se fait-il que les maisons ne résistent pas à ces tornades? Il se trouve que celle-ci était extraordinairement puissante, mais les systèmes d'alarme ont fonctionné. Les sirènes ont retenti 15 ou 20 minutes avant que la tornade arrive, et sans elles, il est bien possible que plus de vies auraient été perdues. Heureusement que ces alarmes ont sonné et ont poussé les gens à chercher un abri. Quelle est maintenant la réponse des autorités au niveau de l'État et au niveau fédéral? La réponse est impressionnante. Sur le terrain, ici, nous avons vu à tous les niveaux, du local à l'État, des gens venir aider. Les premiers ont été les responsables des communautés voisines. Ils sont venus chercher dans les décombres et cherchent toujours des survivants. C'est vraiment un effort de toute la communauté ici. A-t-on des chances de retrouver encore quelqu'un de vivant? Comme je l'ai dit au sujet de l'école, c'est vraiment un effort de recherche de corps. Ils n'ont plus d'espoir de retrouver des survivants. Mais je dirais qu'ils n'ont pas perdu tout espoir. Il y a toujours des gens qui font des rondes et écoutent si quelqu'un appelle dessous les décombres. Et il y a des gens qui cherchent toujours leurs animaux domestiques en espérant les retrouver en vie. Eh bien, merci à vous pour toutes ces informations. Merci.